Ромця помер на. О, флешбэк. Ты турит, Эдвард Гивас. Эдлас не верю. Кейп ты! Буги нові. Кашка сидбляга. Блядь. О, Себа! Лопату! Пізділ Домініка. Поїм, курва, бухає. Поняла? Грисей! Кур, Жанклас, блядь, тишмяск Жанкла. Ава, Родов. Maybe? Дорогивас? Дорогі вас. А ще міщик на кіщу. Кату я міщик на ній. Чайника! Hello. Я стоял, ебал. Алло? Девас ляйду вену звонока подарил. Долбоёб, Гришка отгал нахуй, ты проляйду ему. Сука. Девы слей доктора звука подарит. То вот говорит, я, блядь, крутой, иди нахуй, долбоёб. Ты пошъебан! Леброн Джеймса! Ты че тупика? Похуй! А, нихуя! А, нихуя себе! Опа! Уебал! Блядь! Хуй! Уебал! Да, блядь! Хуй, Ты ебал! блядь, кепча до хуящий тут. Ты что, я сама вес. О, свадьба, все, ты начал. Нема кому. Блядь, ну нахуй. Да, давай на рейк, алло. Пізда до домця. Эдва, помоги! Я не помогу, но мобер пізда. Пока така кедона. І не роду лути. Ну давай, раздолбояма, скажи, хуй ты. Ех, ту нахуй. Как Доминика, ты че? Є, стисяк. Чи Домініка, чи Домініка. Са. Типу ту, маєш ти кажу. Не, супранта нет. О, блядь, сколько дохуя луту че. Давай, еще лячше. Аж губой хулящий на злобывом стиле, блядь. Очень микрофоновской, то нихуя себе. Курту А, нихуя себе. Ну, ча, йоу, то или? Да вода. Курного рекерера и дальше. Ой, ну там банда. О, здорово. А как сейчас ты слышишь-то вообще же, Дима? Я расклался. Опа, нихуя себе. Не уебись. Давай приспаудинись, ой, пусть приколуча. Джек, оп. Ой, ёбаный. Нихуя. О, блядь. Сдох. Смотри, эй, пішки, ти сяв. Я раж голову ватан, ну и все. Сколько хуйня. Кур. Блядь. Бомж. Кто вам 6 секунды, блядь? Ёб, все нахуй закрывает. Это теперь хуйня. Лярва. Эй, ну потикрицем.
Daryk, daryk! Aš paimsiu šitą geriau. Variklis turi. Valgo! Pistiki! Ką daryti? Kaip jie patraukti? Kaip į durą? Kaip pizdinti? Miriau. Žiūrėk, Jis tave paėmė ir nusidėjo. kas išėjo? Ai, tai jį reikia kelis kartus užpysti, kad jisai pasiimtų. Jeigu per daug užpysi, jis tave pasiims vietoj daiktų. Pola, blėt. Блядь. Добрый, курва! Трумpai. Pro šitą šūdą šakinėk, nes jis jaučia! Bėg, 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 bėg! What the dog doing? Šiukšlė! Žiūrėk! Variklis pizdėl. Бля, mus nenupis šis žaibas. Нифига себе! Надя нуписа! О, блядь, реалии. Ладно, так. Сука. Все, пизда, мусор. Aš jį pakrovau su toj. Kas su Seba? Aš negaliu šitą šūdą. Seba su reverbu vaikšto. Seba karsus eiktų, nahui. Seba, blėt, iš kito mapo pusės girdisi, blėt. Assassin's Creed. О, бля. Atsasink. Все. Все. Где Себа? Пал, венс, оп, ду, три. Hello there. Пизда! Пизда, коши по хуйня vaikštančiai! Алло? Где? Dar gyvas! Tik čia. Europa! Amerika, Europa! Ew. Ого! Ого! Палатка на луз була. Галус туди палю. Слайм сидить. Lietus tai zaibys, ne? Graustinis kaip pys nahai geležinį Ne, daiktą. ne, čia graustinė nėra, čia tik lietus. Čia smegdupas gali būti, žinokit. Kas nahui mirė? Kažkas mirė? Какого? Ну, kas Долбоёб. Долбоёб. Вот kaip, блядь, так žmogų pavadinti, paaiškinkit, блядь. Вот prisigėrė, блядь, miega, na. Draugs, šok ar patrauks. Давай, давай, что? Kažkas to? Gerai, kur tu eini? Prie laivo. Važiuoja per Deivis gyvas. Na, į balą aš ten sėdėt, nes man, blėt, baisu. Pider. Aha, betonininkas nejuda. Pizda. Pizda, ten kažkoks monstras su baltais akim buvo, aš vos išgyvenau. Ai, čia šitas pedofilas. Tu nuo jo atsisukiai ir jisai tavo kaklą sulaužė. Ir kaip per kairę pusę. Вот kada problema. Aš paaiškinčiau, buvau pasiruošęs. Net nepaėmiau. Eik, nauja, jei. Alio? Važiuok, tau pajokas nekalbėk.
Ай, сгинулся. Ай, сгинулся? Кокс, нахуй, гилос, блядь, окей, блядь, скайст, ман, нахуй. Сундук чоловік, мені не гайду. Палавки. Долбоєб. Айна. Айна. Еніктон. Блядь, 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 блядь. Critical injury. Gerai, žiūrėk ir mokykis kaip reikia. Ну давай. Да я нихуя не кайную, блядь. Пизда. Junior Mokykis. Tam čia. Vietą nematau. Vien čia pavyzdžiui. Žinok, labai nepavojinga. Žiūrėjau ten kažką radau. Mauda, bля. Стрёма, охуенно, чувакас. Vamos. Да, хомячина стоит, чё, блядь. Если, блядь. Kurwa, to jest Sztrauksy. О, курва! Так, тут...